iang oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal keipweni pohn mwoalen wahu en Pohnpei ieu, pahn kupwuren Wasa Lapalap Isipahu Nanmwarki en wehin Madolenihmw, Samworo Nanmwarki en wehin Sohn, Souksala Nanmwarki en wehin Kiti, Nanpwutak Pikeniap Nanmwarki en wehin Sokehs, Pwoud Lepel Nett Nanmwarki en wehin Nett. Ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken wehin Madolenihmw oh Isonahnken ko en Pohnpei ieu. Ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Likend Madolenihmw, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Lepel Madolenihmw oh lapalap kan nan wohn kerehlap en Pohnpei ieu. I patohwan patoh nan sapwellimatail wasahn kair en menseng en rahnwet de Pohnpei rahnwet, I en kak kataman kupwur koaros ni kaudok en Protestant Hour rahnwet. I men patohwan luke kahlap ko oh kupwur koaros nan sapwellimatail kaudok en rahnwet. Sapwellimatail wasahn kaweid en likwerih en kaudok me pahn kamwahwih sapwellimatail kaudok en menseng en rahnwet pahn patohsang nan rongamwahu en Madiu, irelaud 11, iretikitik 28, 29. Kumwail ketin kupwure pwe I pahn patohwan patohwan kupwur akan oh wadek. A iet me mahsanih: Kumwail kohdo rehi, kumwail koaros me pwangadahr oh toutoulahr, amwail mehn wisik kan toutoukilahr amwail mehn wisik kan. I pahn kommoalei kumwail. Kumwail ale oh kapaikada ahi mehn wisik, oh kumwail padahngki sang ie, pwe I me oh pampap oh nan kapehd karakarahk. Kumwail ahpw pahn diar kommoalpen ngenomwail kan. I pahn patohwan peki kitail en kak ehukipene apwoat Melkahka. Kalahngan. Ansou kiset I men patohwan sakarkihda me kitail pahn ketiong nan ehu ansoun loulou, a I pahn patohwan sakarkihda me I pahn patohwan patohwan kupwur koaros nan loulou wet, oh I pahn patohwan wilian kitail ni sansal, emenemen nan kupwur kitail ehupene nan loulou wet. Oh Maing Samat Koht, soupeidi kalahngan. Rahnwet se tungoalenki kaping pwehki sapwellimar koasoandi kan me sansalehng kiht. Se tungoalenki kaping pwehki esingek en mour, roson en paliwar, oh koahiek me emenemen kiht tungoalenki en kak pilada kupwuromwi oh idawehn komwi ansou koaros. Maing Sahm, se tungoalenki kaping pwehki sapwellimar koasoandi ong emenemen kiht rahnwet pweida. Nin duwen at iang patohmehr sapwellimahr kapikipik kan oh kasamwohdo marain en rahnwet, a iet se patohwan ehupene pahn kupwuromwi nan kaudok tohrohr wet. Se patohwan peki sapwellimahr ngehnen kamarain oh sapwellimahr kupwur kalahngan en kak ieiang kiht nan kaudok wet sang ni tapi oh pil pahn nsenomw. Maing Sahm, ihr me ketin mwahngih mehkoaros oh koasoandi kan me wiewiawi, ihr me ketin mweidohng en kak pweida. Kalahngan en komwi Maing Sahm, pwehki ansou mwahu wet at kak tungoalenki, a se patohwan peki sapwellimahr kaweid oh kupwuromwi en kak sansalohng emenemen kiht nan kaudok me pahn wiawi rahnwet. Se patohwan peki ngehnen kamarain en kak mie ni at pahn ehukipene sapwellimahr mahsen en kaweid rahnwet. Oh se pil patohwan peki sapwellimahr Ngehn Sarawi en pil kak ieiang koaros me pil ieiang kaudok en menseng en rahnwet. Maing Sahm, se patohwan peki sapwellimahr Ngehn Sarawi en kak ieiang kiht oh sewesehki emenemen kiht kupwur nan kaudok wet ni at pahn tapiada dahme pahn kin sansal ni at ehupene ni melkahka kan, ni wadawad en sapwellimomwi mahsen kan, ni kawehwe en sapwellimomwi mahsen kan ong kiht, oh ni at pil pahn ehupene nan kaudok ni kapakap kan me pahn mie. Eri Maing Sahm, se pil patohwan peki sapwellimahr Ngehn Sarawi en kak ieiang kiht koaros ansouse. Oh se pil patohwan peki kupwuromwi kalahngan en kak kaweid emenemen kiht ni at pahn ehukipene sapwellimomwi loulou me mahsanih, Samat me ketiket nanleng, mwaromwi me sarawi, weimwi en pweida, kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Ketikihdo rahnwet at tungoal kaukau, lapwasang kiht dipat, duwehte kiht me kin lapwahda koaros me wia dihp ong kiht. En dehr kahluwahng kiht rehn me ketiket iamwahu kan, a nekid kiht sang me suwed kan, weimwihte mwehi, oh wiewia, oh wahu, kohkohlahte. Kalahngan, mwein mwahu ansou kiset kitail pil karonge pilokowet melkahka. I pahn patohwan sakarkihda kitail en kak ehukipene sapwellimatail wasahn kaweid en menseng en rahnwet, e pahn patohsang nan pwuken Melkahka kan. Nan pwuken Melkahka kan, nempe 131, iretikitik 1, 2 oh 3. Pwuken Melkahka kan, nempe 131, ire 1, 2 oh 3. E sansal nan palien pwuhk 880 nan Kadehde Mero. A kumwail ketin kupwure pwe I pahn pil welian kitail oh wadekohng kitail, kitail en kak mwahngihpene dahme sansal nan wasa kiset. Eri iet me mahsanih: Maing Kaun, I patohwan pwilikihdier ahi aklapalap, oh patohwan sohpeisangehr ahi pohnmwahso. I solahr kin pwunodki soahng kesempwal kan, de soahng kan me I sohte kak ong. I ahpw patohwan itaritarki ahi onopek oh popohl. Duwen seri pwelel me ah kin mihmi pohn kepehn ah nohno, iei duwen mohngiong iet, ah meleilei dene, Israel kin likih Kauno met oh pil kohkohlahr. A sapwellimatail oaralap me I men kitail en kak ehukipene nan sapwellimatail wasahn kaweid, I men patohwan sakarkihda me oaralapo pahn mahsanih, Likih Kauno met oh pil kohkohlahr. Likih Kauno met oh pil kohkohlahr. I pahn pil pwurehng sakarmisik pahn kupwuren kahlap ako en Pohnpei oh tohn wehi unsek, pwehki I pahn patohwan patehng irail soun kaweid kan en mwomwohdiso en UCC nan Pohnpei, President en UCC, soun kaweid en UCC, oh irail kan me kin apwapwalih sapwellimatail mwomwohdiso en UCC nan Pohnpei, oh patehng kupwur koaros, oh iang wia ahi tungoal kaping, pwehki sapwellimen Kauno koasoandi me sansalehng kitail rahnwet, a iei ngehi me pahn patohwan patehng kupwur koaros rahnwet, kitail en kak ketin ehukipene sapwellimen Kauno mahsen ong kitail me pid oaralap me sansalehng. Eri, nan sapwellimatail wasahn kaweid, Melkahka 131, nin duwen mehn kaweid kan ar kaukawehwe oh kaweidkin kitail, me Melkahka wet ntingda sang rehn Nanmwarki Depit. Eri kaweid me Nanmwarki Depit wiewiahiong koaros me pahn wadek Melkahka pwoatet, e nannantihong en kak kaweidki souleng kan koaros, irail en pwilikihdi mwekid en de madamadau de momour en aklapalap, momour en pohnmwahso, oh pwilikihdi ire pwukat mweidohng Kauno sapwellime koasoandi en kak pweida rehrail de nan arail tungoal momour. A irail en kak nantihong ititarki dahme mieier rehrail, dahme mieier rehn emenemen kitail. Kitail en kak itarki dahme mie, oh kitail en kak tungoalenkihda onopek oh meleilei nan sapwellimatail ieias. Nan kaweid wet, nin duwen mehn kaweid kan arail kaukawehwe Nanmwarki Depit ni ah ntingihada wasahn kaweid pwukat, e wia wasa kei me pahn kak wia mehn kadehde ong kitail duwen momour en Nanmwarki Depit. Eri ansou kis Nanmwarki Depit ni ah saikinte wia nanmwarki, wia mwahnakapw men, oh kin iang koukousoan pahn kupwuren Nanmwarki Sohl. Eri nan irair en momour pwuko de nan irair en ansou pwuko, ih ehu ansou me sansalehng kitail me Nanmwarki Depit nantihong uwen ah kak koaros en kak momourki mpahn, kak momourki meleilei, kak pwilikihdi ah momour en aklapalap, momour en pohnmwahso, pwehki ansou pwuko kahnaudak laud sohsohpai Nanmwarki Depit, pwehki Nanmwarki Sohl sohte perenki Nanmwarki Depit ansou. Oh kitail ketin mwahngih me Nanmwarki Sohl kin men kemehla Nanmwarki Depit nan ansou pwuko pwehki Nanmwarki Sohl pil diaradahr me Nanmwarki Depit keidier en kak weliandi oh uhd wia kaun de nanmwarki en wehin Israel. Eri ni ansou pwukat me Nanmwarki Depit ieias pahn kupwuren Nanmwarki Sohl, e nantihong peik, nantihong karakarahk, oh nantihong ah tungoal momour de sapwellime ieias en kak meleilei. Sohte pahn aklapalapiong Nanmwarki Sohl. Wasahn kadehde mwahu ong kitail dahme kupwuren Nanmwarki Depit, ni ansou me Kauno ketin mweidohng Nanmwarki Depit en kak katokiedi de kalopiala ieias me Nanmwarki Sohl sapwellimaniki, pein Nanmwarki Sohl pweieksang. Pwehki ansou kis kitail ketin mwahngih me Nanmwarki Sohl pweiekla nan sapwellime ropirop me wiewiahu Nanmwarki Depit, oh pweiekla kousoan de pweiekdi nan ehu pwohki. Ahpw sohte mwahngih me Nanmwarki Depit pil iang ketiket nan pwohki. Eri ni ansou me Nanmwarki Sohl seimwekla, a Nanmwarki Depit pweiekdo, oh ketikihsang ekisin likou me Nanmwarki Sohl ketiki. Met kadehdehiong kitail me Nanmwarki Depit inenen peik, oh Nanmwarki Depit sohte sapwellimaniki aklapalap. Pwehki ni ansou me sapwellime sounpeiko kadehdehiong me e kakehr kapwuwiala Nanmwarki Sohl, a Nanmwarki Depit pein mahsanih me soh, dahme Kauno ketin keiehdi, aramas sohte kak pein koasoakmehla. Dahme kupwuren Koht pahn pweida. Eri kanengamah me Nanmwarki Depit sapwellimaniki, iei lowiawi. Pein Kauno apwahpwalih kupwuren Nanmwarki Sohl oh pein ih Nanmwarki Sohl pein pwoula nan ehu mahwen. Nanmwarki Depit sohte depwukohng Nanmwarki Sohl mehkot en kasalehda sapwellime limpoak, sapwellime peik, oh sapwellime ohpangki. Nan sapwellimatail wasahn kaweid en Melkahka wet me nan iretikitik 2 e mahmahsanih me, Ia patohwan itihtarki ei onopek oh popohl? E pahn kak sansalohng kitail me ansou kis Nanmwarki Depit pil kin iang kupwurki en kak wia mehkot de koasoandi kan me laud. Kitail pahn kak mwahngih me Nanmwarki Depit ni ah ketin ndandila, e sohte ndandkihla pein sapwellime koasoandi, ahpw e ndandkihla peik oh karakarahk me e sapwellimaniki. Nan sapwellimatail wasahn kaweid kan kak kadehdehiong kitail me Nanmwarki Depit ndandkihla mahwen. Ahpw mahwen pwukat me Nanmwarki Depit ketin patohng, e sohte ketin tapiada. Nanmwarki Depit iang patohng mahwen pwukat pwehki en kak doare wehin Israel oh sapwellime aramas. Sohte mahwen me pein ih ketin tapiada. Ahpw ih ire pwukat me pil kihong Nanmwarki Depit ndand. Eri nan sapwellime ieias e sohte raparapahki ndand pwehki ong pein ih. Ieite wasa me kitail pahn kak kadehde me Nanmwarki Depit kak mwur iang ieiaski mwain pohnmwahso de sohte patohwan ia mwein en pohnmwahso de aklapalap. Ni ansou me Kauno ketin mahsanihong me e kupwurki tehnpas sarawi en kokouda, a Nanmwarki Depit kupwukupwure me ih me pahn kauwada tehnpas sarawi en Koht. Kauno ketin kadehdehiong me soh, pwehki ah nin limeh kan ah kakerehdi nta, Nanmwarki Depit sohte pahn kak kauwada tehnpas en Koht pwehki ah kin kak kakerehdi nta. Eri a ih me wiawi, Kauno ketin pwelikahng pwukoa, Nanmwarki Solomon, sapwellimen Nanmwarki Depit pwutak. Eri, ni ansou me Nanmwarki Depit mwahngihadahr me sapwellime pwutak Solomon me pahn kauwada tehnpas sarawi, a e pil itarkilahr sapwellime pwukoa en kaunopada. Dahme Nanmwarki Depit ketin wia, doula oh kaunopada tehteh kan koaros me Nanmwarki Solomon pahn anahne en kak doadoahngki en kauwada tehnpas sarawi. Eri nan sapwellimatail wasahn kaweid me sansal nan iretikitik 2, e kawehwe me e patohwan ititarkihte ahi onopek oh popohl. Karasaraswo e kawehwe me duwen seri pwelel men ah kin mihmi pohn kapehn ah nohno, iei duwen mohngiong iet ah meleilei loalei. Eri ni ansou me Nanmwarki Depit pweioaksangehr ire laud kan me e kupwukupwure me konehng en kak patohng, pwehki ah diaradahr me Kauno sohte ketin mweidohng ih me pahn wia tehnpas sarawi, a e pweioakdo uhd wia pwukoa me Kauno ketikihong en kaunopada, kaunopada tehteh kan. Eri a ong kitail rahnwet, maing ko, soangen mwekid tohto kitail ketin sohsohpai nan imwin pahr wet. Kitail sohte pahn ketin kamahmki me mwekid me kitail ieiaski, de momour me kitail ieiaski rahn pwukat. Kitail pahn kak pein kehn oh kadehde me mie mwekid kei wiewiawi nan sampah me kitail sohte ketin mwahngih. Kahpwal akan me kitail ketin sohsohpai rahnwet, e wekisangehr ahi. Soangen kedirepw me kitail sapwellimaniki ong nan peneinei, me pid kapinsalehda, me pid mwekid en nan peneinei, me pid mwekid en nan mwomwohdiso, me pid mwekid en wehi, e inenen keitalahr ansou. Pwehki kitail pil men iang patohng koarusie. Oh ekei pwukoa pwukat, de ekei ire pwukat, Kauno sohte kasikasik kitail en kak pein wiewia. Ih me kitail pahn anahne kupwukupwure, me kitail anahne luke Kauno nan sapwellimatail kahpwal pwukat, oh mweidohng Kauno sapwellime ansou oh kupwure en kaweid kitail. Soahng tohto kitail sohsohpai rahnwet me emenemen kitail uhdahn solahr kak kalapwungki. Kitail pahn anahne kitail en kak ahngada likwerihn kaudok me sansal rahnwet me kaweid kitail menseng rahnwet de rahnwet nan kaudok wet, me kitail kan me toutoula, kitail kan me nsensuwedla, kitail en lukehiong Kauno nan sapwellimatail doadoahk. Oh kitail en kak mweidohng sapwellimen Kauno ansou ma kitail toutoula, ma kitail pwangada, a kitail en kak mweidohng Kauno sapwellime ansou pwe en kak uhd sawas kamarahda sapwellimatail iren kahpwal akan me kitail sohsohpai rahnwet. Kitail en dehr ketin kalapwungki dahme kitail ketin sohsohpai. Wasahn kaweid riau wet me kitail ehukipene menseng rahnwet, sang nan Rongamwahu en Madiu, irelaud 11, iretikitik 28 kohla, oh sang nan Melkahka kan, nempe 131, 1, 2, 3. Kauno ketin luklukei kitail, kitail en kak sapwellimankihda oh lukehiong ih nan sapwellimatail ieias. Mehlel ansou kan me kitail kin pwunodkihda katoutou kan me kitail kin sohpai. Kapwunod en kapinsalehda kan me kitail solahr kak apwalih. Kapwunod en peneinei me kitail solahr kak ehukipene. Kapwunod en koasoandi en government kan, mehlel sukuhl, me inenen toutou nan mwehi. Eri a kitail en dehr kalapwungki, kitail en kak mweidohng sapwellimen Kauno mehn wisik me e ketiketki kitail en pil iang patehng ih, pwe kitail en kak riama de silima. Pwehki mehn wisik me Kauno sapwellimaniki, nin duwen ah ketin mahsanih me audepe kan me marahro. Oh sapwellime kaweidohng kitail sapwellime ieias me kitail pahn kahlemengih, Kauno ketin mahsanih me e pahn mengei. Pwehki e pahn mengei, pwehki ih me pahn ketin kaweid. Eri ong kitail rahnwet maing ko, sapwellimatail wasahn kaweid riau me sansal, katakatamankin kitail, kitail en kak pwurehng kapwurehdo sapwellimatail kupwukupwure, sapwellimatail ieias, kitail en kak pwurodo pahn kupwuren Kauno oh likih sapwellime koasoandi. Likih ih sapwellime koasoandi kan kitail en kak idawehn. Oh dahme kitail pahn ketin koukouno, dahme kitail pahn ketin koasokoasoane, a kitail en kak likihong Kauno oh peki sapwellime kaweid ong sapwellimatail koasoandi kan, pwehki en kak marahra oh en kak mengei. Eri ih met ni oaralap me I kak patikihong sapwellimatail oaralap en rahnwet, me katihtihki likih Kauno met oh pil kohkohlahte. Kalahngan en Kauno, Kauno en ketin kaloalohla sapwellime mahsen ong emenemen kitail, kitail en kak wehwehki oh doadoahngki nan sapwellimatail ieias. Kitail pil pahn ehukipene pilopwot Melkahka. I pahn patohwan welian kitaildi oh kaimwisekala sapwellimatail kaudok en menseng en rahnwet de rahnwet, oh I pahn patohwan kapakap, a I pil pahn patohwan peki kahlap akan en pil kak iang patehng kitail ketin ehupene nan loulou wet pwehn kaimwisekala sapwellimatail kaudok en rahnwet. Kalahngan en komwi Maing Sahm, pwehki sapwellimomwi kupwur kalahngan oh limpoak oh mahk me kin mwuledek ong kiht ansou koaros. Komw ketin kupwure emenemen kiht rahnwet, pwehki sapeik me se kin tungoalenki, oh aklapalap me kin mie nan at tungoal mohngiong ni at mwekid. Se patohwan peki Maing Sahm, kupwuromwi kalahngan en kak doulale at tungoal mohngiong, pwe sen kak mengeiki mweidohng komwi at tungoal mour oh at tungoal koasoandi kan. Se patohwan peki komwi en ketin ieiang kiht ansou koaros, sapwellimomwi Ngehn Sarawi en kak kaukaweid kiht ansou koaros, oh komw ketin sinsile emenemen kiht sang kahpwal akan, oh komw ketin ieiang kiht nan ire kan koaros me se pahn patohwan sohpai sang rahnwet pil pahn kohkohla. Kalahngan en komwi Maing Sahm, komw ketin ieiang kiht oh sewesewese emenemen kiht rahnwet. Kapingki mehlel ansou mwahu wet me se tungoalenki sen kak ehupene pahn kupwuromwi nan kaudok me sansalehr. Kalahngan en sapwellimomwi mahsen oh kalahngan en kupwuromwi nin duwen ah sansalehng kiht. Komw ketin sewesewese oh ieiang emenemen kiht sang met kohkohla. Mahk en atail Kaun Sises Krais, oh limpoak en Samatail Koht, oh atail soupene pahn kaminimin en Ngehn Sarawi, en kak ieiang kumwail sang met pil pahn kohkohlahte soutuk. Amen. Iei me pwulopwul, I kin rong koasoi, koasoi pahn sapwellimen. Ia uwen ei mehn lel wasao, komw sewese ia mengei kan. Koasoi pahn sapwellimen, I kapakap, Sises Krais, pwe